Mokowhiti atu ki te Rotorua nui a Kahumatamomoe, arā, ki te rohe e pūkauri nei te mura o te ahi kapa haka, me kī, koia ko tētahi o ngā tino rohe e rongonui nei te kapa haka. Kāti hā, nō te rangi tonu nei huataki ai te whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Arawa. Kai te whare tapere matua o Rotorua te kaupapa e tū ana, otirā, kai te papa tū waewae tonu tā tātou mātanga haka, a Rāpaera Tāwhai e tatari mai ana, Rāpaera. Āe, tēnā koe Orini, āe kei muri ahau ko ngā kaumātua o Horohoro e hakaina ana i te haka a Tānerore e whakaatu ana i wā rātou pai ki te rohe o Te Arawa waka whānui, ā, nō te, nō tēnei rā tonu, nō te ahiahi tonu nei i whakatuwhera ai te whakataetae nei e ngā koeke o Ngāti Whakaue, te mana whenua o konei, ā, ka mutu he 10 ngā kapa ka tū i tēnei pō, ā, hei āpōpō ka tīmata te whakataetae ake me ngā kapa matua o tēnei rohe. Ka pai, nā, e ono ngā kapa ka whakakanohi i a Te Te Arawa ki Te Matatini i tēnei wā, nē, e hoa. Te rohe tuatahi pea, ā, kia pērā rawa te nui o ngā ropu ki Te Matatini i tēnei wā. Kōrero mai mō te pūmanawa o ngā kapa i tēnei tere, terenga e ai ki tō titiro. Āe, koinei pea te, ā, te rohe nui rawa i tēnei tau, ā, e 21 ngā kapa ka tū ki runga, ā, i te atamira kei muri i ahau, nō reira e ono ngā kapa ka uru, ā, ki te Matatini, me te aha, ā, he toki tonu te rohe nei, e mōhio nei tāua, o Rini, ā, te rohe o Te Arawa whānui, he toki ki, ki wēnei mahi te kapa haka, ā, mai ngā Mai ngā kapa pakeke pēnei i a Ngāti Rangiwewehi mā tae noa ki ngā kapa hou pēnei i a Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai me te aha ko rātou i tuarua ki te whakataetae o Te Matatini i tērā tau. Nō reira he pakanga nui kei te haere ake. Ki ō whakaaro, ka eke tētahi o ngā kapa nō tōku iwi o Ngāti Tūwharetoa, ka puta hoki pea te ihu o te rōpū hou nō Ngāti Tarāwhai a Te Hekenga o Rangi? Kī mai, āe. Koira, koira te whāinga, ā, koira hoki te hiahia o ēnei o ngā kapa, ā, kia, kia uru ki tēnei mea, ki tēnei, ā, whakataetae nui, arā, te Matatini, koira te whāinga nui, koira hoki te tūmanako, ā, ka mutu, kua roa ēnei o ngā kapa e whakatae, e whakaharatau ana kia ike ki tērā o ngā taumata. Ka mutu, ko ēnei kapa pēnei, ā, i ō uri o Ngāti Tūwharetoa, tēnei kapa o Te Hekenga ā-Rangi, ehara i te mea he tauhou ki roto ki ēnei momo mahi, ahakoa he, he kapa hou, ko ngā kaihaka he toki tonu, he, he toki nō ngā kapa pēnei i a Ngāti Rangiwewehi mā, kua, kua hūnuku ki tēnei o ngā kapa, kua ara mai ko tēnei o ngā kapa Te Hekenga ā-Rangi. Engari, ko te hiahia kia eke ko ēnei kapa hou i te mea, he kapa hou nō roto o Tāmaki kua eke, He kapa hou nō roto o Mātaatua kua eke, nō reira ko te hiahia kia kite anō i tētahi kapa nō Te Arawa ka eke. Ka pai. Nā, tēnā kia kōrero tāua mō te mate coronavirus i te mea he kaupapa nui anō kai Rotorua e tū ana i tēnei mutunga wiki, arā, ko te whakataetae eke pahikara Crankworx. Otirā, e rua ngā, ngā kaieke pahikara nō Itari kei te noho taratahi i te hōtēra Copthorne i tēnei wā. E hia rau tāngata o te ao kua rūmene atu ki Rotorua. E hoa, kei te pēhea ngā piropiro o te iwi mō taua mate rā? Te te kaha kōrerotia tērā o ngā take ki runga i te atamira i tēnei wā e ngā kaiwhakataki, e kaha whakatūpato nei i te hunga mātakitaki kia kaha ki te horoi i ō rātou ringaringa, me te aha kua kitea tētahi mahi ā-ringa hou e pēnei ana, hei tā ngā kaiwhakataki whakakata nei pēnei i a Kīngi Biddle mā, ki te, ki te maremare te tangata me pērā pea te mahi ā-ringa kia kaua, kia kaua ngā mate urutā e, e riro, e te, e pāngia ki tētahi atu. Ka pai. Tēnā koa whakaatu mai anō? Me pēhea? Anei, anei, anei te ā-ringa hou. Ā, tēnā koe, tēnā koe e te mātanga i ō kupu i tō ringa, āe, kāore e kore ka rangiwhāwhā te rere o tērā momo ringa i ngā rohe e toe mai ana. Tēnā rawa atu koe e, e hoa. Rā Paera Tāwhai tērā atu i Rotorua i tēnei wā tonu.